kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, lang Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke ting yau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau, hom kyo nya khe tang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai taning nui ha. E nang bun e ting yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai leu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai leu 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tkui. Au i mu nyi o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Chu goi in un sang ye ni. Chao Yesu i kalai de hang. Cha nang wi goi pa kung man se. Dan pang kalep de au kai ni. Sngai di bu seng wa. Cha nang biai kiang sngau seng goi gun. Khui tang ju phu ki chu jo phia lai. Ru si u nu kun ma ta ya, pi gu wa da e ke ton che ton i. Ke i goi la kung gu kung dai ton kung ton hlang ton di ton den. Ke i ya la ting ya kyo tra jo phia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de dang dang, e goi la ksu me, goi la ram me ma, de bun la lot phi lot ran ku cha ku myu. De e bun la kham cha cham cha ki chu mang la de jo phia tang ju ta sa e ta si. Pun ta sngai ta mai ndi. Pang sing ka sik sang klang de kyo tra jo phia ta pi wai ken di. Ken kyo han da, mbiai de loka nang chi. Se wi tơ la tang kiam Mate, blak de an 5, blak de an 9. Sian da, i mu ke i ren de nang i. Wi lai klak di, ke meh po mangla chi a khai. Simbai sam da la bai jen. Ke nang ktu i te da po, ke mu kon jo phia ha. I mu tang kyo tra ni mu. Pang ho klang jo Yesu ta tpe an pa teng no. Ko mu jo Yesu ho pa nau teng no, klak te da kyo tra ni mu, kyo tra teng no. A klang ma da i ni mu kyo tra i sang ta mangla, lo te da tra mangla da i. Sam da cham bai me ma, a klep ma, ko mu jo Yesu koi da teng no, ho pa nau ta ti ke. E sing te da kyo tra teng no ma, bu nun te da. Pu mu ma ko mu jo Yesu ho pa nau long, ke i meh mangla, e lu te da kyo tra mangla ma, bu nun da. E sing te da bai jen ma, bu nun da. An i ri dang mu i to tang kheng kyo tra jo phia ni. Si jo phia sing de e na. Si jo phia sing de e ren di. E lu ting yau lai da blo. Jim biai hao tang kheng ju ta sa e ton che. Ko mu bai jen pang sing da kyo tra ni mu. Che i ren de, ti i u che ta u che, nang kap lai klak ti. An meh po mangla chi e khai. Se wi tơ la, ti i goi teng ktai ni. Ti i ma goi kai khru, kai myu. Thung meh ma a tang hni, kyo da ma a tang hni. Hoi ta a kiang u che ta u che ma a tang hni ma. Klak kiek la goi to tang ti gun. A klak ma ya li goi trang ke. Ta che meh ma a sing kyo. Ta che meh ma a sing to ya li goi trang ke u che. Klak to sa dang. Lak li ke chuk le ma. Ha. Tai ma e ktak po. Klak ma. Kya. Lung si jo phia sam ren de la e ti ni nang bu tang hni. E nang da un. Ren de le nang e kap tang hni du. Nang ka bu pen lai ke e lai ke ja. Sa da khem ma de e nang khem da du. Chi mẹ ma bu lo gi ka pha, e nang da hon bai che. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Chau phia ren de e nang bu tang ne di mu. Si, a mu ma chau phia sing de e, lai ka ka, lai ka ya, lai sui, lai cha. Pa bai na e ti ni, pa bai ta gen e ti ni chi. Hai ha bu nda. Pa bai ta gen e chi. Ini a tang ne tau, ini a klak tau, ini a mu khru au. E chi sa a kiang e bu tang ne e bu sing krem ma. Ini mu a kiang e ti ni, noh e ti ni. Ko mu bai chan tang kiam tra Korintu 2, blak dang an 15, blak de an 16 to cham 17. Sian da. Bai bai ma, chau phia hai ren ple un. Ka sing mu i me i an ke gri. Kap goi. Ka su lo ke ta la goi. Tang tu pung. To bai me no an chau. Sa i goi. Tang tu pung. I me i an ke gri pa pe me. Chi mu do le, u miu a khai, i mu tu pung da i. Tang kyo tra ni mu, i mu sra Polu. An chi ki klang de ta, tu i chum nyem chau Krit pa hlang Korintu ke. Dung si mu tang chum nyem chau Krit ke ma, ka cha gi pen la. Lai ka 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 ya, khana u che ta u che, an chi de ha blom ta ke. An chi klang de kyo ka kai, long ba bai tu pung e ti ni. Kun ma ta ya pi wa e ton che. E bi tơ hang bu tang kheng tu pung e. E meh ken, meh chuk, meh mui, meh tai, meh jo, meh he, meh wet, meh ngai. E ni mu bai bai, meh noh chau phia, ren ple un. Le meh le an. Pa bai ma, kri, pa pa meh di. An de le tang tu pung di u pung. Ko mu bai jen, sing ka sik sang klang de, a pum kyo ka kai, bai bai tu pung e ni. I mu tang kheng tu pung di. Thi meh ma, meh du jing la ko si, la ko an. I mu ngai ma jing kai, lo tơ men de, le meh pen hu, le meh pen chung, an lo tơ men de. I mu he e ma, meh jing ta gen, le meh mu i su i man, an lo ta gen de. I mu chuk ma, an meh jing, an lo ta ngiao, an lo ta ngiao de. Si i klang, si i da, an mu jing ta ngiao de. I mu grung mu ma, lo nyoi de. Khu cha tu pung e. Da khu jen. I mu pang hum pang ha e, sa bu meh la. Grung mu e, e na asma ma na ka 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 ya. Mu ta hai u biang, mu ta hai u am, e e am na ma. Da khu jen i mu tai ma. Tai ke jan ke pa pa meh, meh du jing le si la an. Ke chi tơ la wet, wet ni si ma au ren, au meh ma jing si. Ki mu le ke ka cha gi ren de. Cha wet, pơ la ke chi ta gen. I phai hum, mu le wet, i ren jing chi mu ye. Ke chi ple vun la ko ke. Ngai ma bu ren ma jing an. I mu tai ke jan ma bu yoi bu hao ma. Bu ren ma. Yo, wai di, ke bu hrai la ren. Di, i mu tu pung ke ma hai nya, hai seo de. Bu meh ma blo. Pơ la ke chi da la. O, se e bu ren, bu hap de, ta wet ni. E ma nang bu meh ma, ya blo. E nang sma ya, hap le loi. Wai di ke chi ta gen. Wai di ke chi wi sa, ren bu jing. Si jing an. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che. Chau phia de e goi, teng ka tai teng lo ka ni. E meh un la ko si la ko pang de un. Chau phia ta teng e. A mu ma cha nang lai ki ih ka chang. A mu ma cha nang lai sui lai kok khna e u che ta u che. Chau phia de un. Pang sumo pang sma e. U che ta u che ma au lai tang ne ma. Klak sma da skiang, klak sma gai pang gai. Ku cha ku miu. Klak sma khai a pum. Klak sma ren i knya. I di mu tang ka tang sma pang de chau phia ta e. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che. Chau phia de un tang ka tang sma ta e. To bai chau phia de un tang ka tang sma di e lu ren de. To bai lak no chau phia. Ko lung e nang phia ka tai kap chi ta khơi de. Ko lung e khna e u che u ta u che ma nang kap lai chi de. Na e kap pen ploi u pung wai u kien lai. Chau phia meh lu ta e ton che. Ko mu bai jen tang kyo tra ma da ple. Chi meh sa ren de khna u che ta u che di. Chi meh sa ren de khna u che ta u che. Wi lai klok de an hai meh po mangala. Sa e kap ren ha, an i meh mangala de, e nang mu po che i ktu te da kon cha phia. Ko mu bai je kun ma ta ya pi wa e ton che. Tang keng ju ta sa e ton sngai de, e nang ktu e krem ta ti i gưn, bai goi, bai i me ma, nang au tang hni ma, pang kiuk e ma, nang au tang hni ma, ba bai chim jen ma, cha phia de e goi, de e goi tan to de mu, nang e kap lai pang na pang sma e, nang e kap lai sma. Lai ka kiu de, kna u che ta u che. Nang ktai kam pha ni, nang kap chi khơi go lăng e, e lu kiu kia ren ha ton che ton ni. Ko mu bai jen sing ka si ka sang klang de kyo tra chau phia, pun ta sngai ndi, mu le thenyen ha. Kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton i. Ke yel ting ya kyo tra chau phia tang khap ngi ham kyo ti pum blom ni ton che ton i. E de de dang dang, koi la ksu me, koi la ram me ma. De e bun la lo phi lo ran ku cha ku miu. De e bun la kham cha cham cha ki chu mangala de chau phia tang chu ta sa e ta si. Pun da an chau phia, teng kat tai a wan cham ba plon ma, pun da an chau phia. I mam khui pu me su teng kat tai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang kat jue, pun da an chau phia. Me nang de de bu blom ta au. Pun da an chau phia, teng kat tai a wan cham ba plon ma, pun da an chau phia. I mam khui pu me su teng kat tai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang kat jue, pun da an chau phia. Che me nang de de bu blom ta au. Mu tu pung au, pung ken no au ma, ai de nang leo au ma. Mu le an chau phia, pi de un lom ta au, ta se ha na. Pun da an chau phia, teng kat tai a wan cham ba plon ma, pun da an chau phia. I mam khui pu me su teng kat tai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang kat jue, pun da an chau phia. Che me nang de de bu blom ta au. Pun da an chau phia, teng kat tai a wan cham ba plon ma. Pi wa e ke ting yau lai khap ka ngi ham kyo ti pum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Pun da khap ka ngi sngai ndi mu le thenyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long koi nim chau. De e bun long nok wa chau. De e bun a kiu ki chu mangala chau ton che o. Bai nok bo e ting yau lai blom tang sngai ban. Ti nang bun e ta la ting yau lai khap ka ngi ham ku di bun blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz 11.75 ha. Pi wa e ton che, nak ting yau de blom ton che o.